profesor Michny, która opowie o stereotypizacji Śląska. Jak to się wygląda? Ja będę mówiła o kwestii dosyć szczegółowej. Od lat badam ruchy takie emancypacyjne, ruchy walczące o uznanie i o tej walce o uznanie Ślązaków chciałabym mówić. Kiedyś postawiłam sobie takie pytanie, jakie są strategie emancypacyjne Ślązaków, śląskich organizacji i okazało się, że odpowiedź na to pytanie jest dosyć złożona. Chciałabym się tutaj zastanowić, co na tą złożoność się składa. Pokazanie tej złożoności jest także odpowiedzią na zasygnalizowaną przez organizatorów tego panelu, chęć właśnie walki z pewnymi stereotypami na temat Ślązaków. W moim przypadku na temat współczesnych dążeń i aspiracji Ślązaków. Ja będę starała się tutaj je zdekonstruować. Te takie powszechne przekonania dotyczące tego, czego Ślązacy chcą. W tym celu postawię kilka z pozoru prostych pytań. Po pierwsze, kto walczy o uznanie? Więc w dyskursie publicznym, takim ogólnopolskim, najczęściej pojawia się ruch autonomii śląskiej. Tytułem ilustracji tej tezy odwołam się do takiego programu, który oglądałam kilka miesięcy temu, który jest, przyznam szczerze, dla mnie inspiracją do tego, o czym dzisiaj mówię, był inspiracją. To był program Warto Rozmawiać, w programie pierwszym, który dotyczył rocznicy III Powstania Śląskiego i przyjętej w związku z tym z okazji przez Sejm Województwa Śląskiego rezolucji w tej sprawie III Powstań Śląskich. I w tym programie część dyskutantów, głównie tych niechętnych dążeniu emancypacyjnym Ślązaków, wyrażało przekonanie, że za wszystko, co się na Śląsku dzieje w kwestii polityki historycznej, tego dotyczy zresztą ten program, odpowiada ruch autonomii śląska. Pojawiały się nawet tam takie sformułowania rasiowa wykładnia historii, czy rasiowska interpretacja powstań śląskich. A scena, wracając do postawionego pytania, po pierwsze, kto walczy o uznanie, organizacji śląskich jest, co pokazują moje badania, dużo bardziej różnorodne. Tytułem przykładu, bo też nie mam czasu na to, żeby charakteryzować organizacje śląskie, w skład Rady Górnośląskiej weszło 11 organizacji, teraz jest ich 14, bo dołączyły nowe, w momencie założenia było ich 11. To są bardzo różne organizacje, małe, duże, takie, które mają koła terenowe, takie, które są rozpoznawalne, ale też wiele lokalnych, które zajmują się na przykład tylko pewnymi elementami śląskiego dziedzictwa. W związku z tym widzimy tu bardzo duże zróżnicowanie. Nie można powiedzieć, że emancypacja Ślązaków to jest tylko rasie. Drugie pytanie, które chciałabym postawić z gatunku tych prostych, to jest to, o co właściwie walczą liderzy śląscy. I tutaj w takim oglądzie z Warszawy, no to czego chce Raś? No Raś chce autonomię. Walczymy o autonomię. Odłączenia. Proszę? Odłączenia, ale... Ale ja bym chciała pokazać znowu, co wynika z moich badań, tych 90 prawie wywiadów pogłębionych. Otóż okazuje się, że te cele, które stawiają sobie różne organizacje śląskie, różni śląscy aktywiści, śląscy liderzy, są bardzo różnorodne. Ja je tutaj uporządkowałam, nie według ważności, pokazuję tylko ich gramy. Po pierwsze, walczą o uznanie do prawa do samookreślenia. Pan Marcin pięknie na początku o tym mówi. Po drugie, gra toczy się także o uznanie odrębności kulturowej, odrębności języka. Walka toczy się także, rozbór toczy się także o uznanie dla odrębności historycznych losów grupy, czyli uznanie tego, że Grupa Śląska jest odrębną wspólnotą pamięci, która ma trochę inną trajektorię losu. Ale także gra toczy się o obecność w sferze publicznej kultury grupy i o tym, o czym też Państwo mówili na początku, gra toczy się o prawne uznanie, które pozwoli na skorzystanie z konfitu, tak? Czyli ochronę państwa, finansowanie państwa. No i oczywiście też, specjalnie mówię o tym na końcu, ale nie wiem, czy to jest najmniej ważne, czy najbardziej ważne, o autonomię wynikającą właśnie z tej kulturowej odrębności. Następne pytanie, które sobie stawiam, na które bardzo często uzyskujemy odpowiedź, z kim walczą uznani Ślązacy. I tutaj padają odpowiedzi z centrum takie, no z państwem walczą, z państwem walczą.
mi się, że tych frontów jest znacznie więcej. I to też analiza taka materiału empirycznego, który zebrałam, można powiedzieć, że walczą z wszystkimi tymi, którzy im tego prawa odmawiają. I są to w kolejności, tutaj też to nie jest ranga, tylko można powiedzieć, że jest przypadkowa. Po pierwsze walczą z państwem polskim, czyli można powiedzieć, Ślązacy są w sporze z państwem polskim o uznanie formalno-prawne. To uznanie jest im od wielu lat, można powiedzieć, odmawiane. Ale także pojawia się pewien spór z częścią grupy dominującej. To widać przy okazji różnych dyskusji na temat Ślązaków toczących się w szeroko rozumianej sferze publicznej. Znowu powrócę do tego mojego programu, który był inspiracją. W tym programie o powstaniach śląskich ten punkt widzenia reprezentował bardzo często wypowiadający się w kwestiach śląskich przedstawiciel grupy dominującej Piotr Sęk, który odmawia Ślązakom prawa. Ale też ostatnio pan Ziemkiewicz się wypowiadał w tej sprawie, odmawiając grupy śląskiej uznania. Ale jeszcze, wydaje mi się, nie mniej istotne jest to, że przeciwnikami uznania odrębności Ślązaków jest część członków społeczności śląskiej, która na pograniczu wybrała inne możliwe identyfikacje, o których mówiła pani profesor. Znowu, ponieważ muszę się skracać, wydaje mi się, że takim przedstawicielem najlepszym to jest instytucjonalny przedstawiciel Polskiego Śląska Piotr Spyra, który z perspektywy wewnątrzgrupowej odmawia Ślązakom prawa do uznania. Wydaje mi się, że bardzo istotne to jest to, że walka o uznanie toczy się w pewnym polu takim politycznym, które determinuje sposoby walki o uznanie. Znaczy to pole jest definiowane na poziomie lokalnym, takim globalnym przez dyskurs na temat praw mniejszości, taki ogólnoświatowy, międzynarodowy, a na poziomie lokalnym przez politykę państwa wobec kulturowych zróżnicowań. Czyli to, że konsekwentnie w Polsce Ślązakom się uznania odmawia. I ostatnia rzecz, bo ja myślę, że to musi wybrzmieć i to jest dla mnie bardzo ważne, to jest kwestia tego, co jest wspólne, co mogłoby być istotne i istotnym wkładem, tak, Ślązaków do tej polskiej wspólnoty, o którą Państwo pytacie. To jest mianowicie to, że z moich wyników, z moich badań wynika, że o ile mamy różne cele, różne bardzo podmioty, podejmujące bardzo różne działania, jest w tych wszystkich wypowiedziach liderów śląskich, aktywistów śląskich, z którymi rozmawiałam, jedna wspólna rzecz. To jest droga do walki o uznanie. Droga o charakterze formalno-prawnym. Wykorzystywanie demokratycznych procedur. To też nie zgadza się do końca z tym stereotypowym obrazem, że oto Ślązacy będą tutaj odrywać od macierzy. Nie, Ślązacy chcą być dobrymi obywatelami, to coś o tym mówił pięknie profesor Kadłubek w swoim sejmowym wystąpieniu. Chcą od polskiego państwa uznania i wykorzystują demokratyczne procedury w walce o uznanie. I to też bardzo kłóci się z tym dyskursem, zwłaszcza prawicowym, który bardzo mocno sekurytyzuje Ślązaków, czyli pokazuje Ślązaków jako zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa, jako zagrożenie oderwaniem od macierzy itd. To jest dyskurs, który w pewnych kręgach dominuje, a moje badania pokazują, że jest zupełnie inaczej. Dziękuję.